Ass-a, ad d-nemmeslay ɣef waṭas n lbaḍnat si tudert n ṭṭir-agi i yessewhamen si leḍyur i merra. Wagi d Bururu. Xas akkenni aṭas seg-neɣ ur nḥemmel ara afrux-agi. Llan azal 100 leṣnaf seg yefrax-agi i yellan di ddunit merra. U seg imusnawen llan wigad d-innan azal n 200 leṣnaf i yettilin di ddunit merra. Yekseb Bururu sin imeẓẓuɣen i yemgaraden di temɣer. Am wakken rsen di sin imeḍqan yemgaraden deg yixef-ines. Ayen ara s-isehlen i wakken ad iṭṭef lefrisa-ines mebla ma iwala-tt. Afrux-agi n Bururu yettbeggin-d iḥulfan-ines ɛla ḥsab n rric-ines. Tacciwin d-ittbanen deg uqerru-s mačči d timeẓẓuɣin, ttban-d yal tikkelt mi ara d-iban yeḥcer. Bururu ur izmir ara ad iḥerrek allen-is akkin akka. Maca izmer ad idewwer ixef-is azal n 270 n tseddarin ɣef temgerḍt-is. Ddeqs seg-neɣ ur nḥemmel ara ad walin Bururu s udem-is, maca udem-agi-ines yesɛa aṭas n lewṣayef n nnecraḥa d teḍsa. Anwa seg-neɣ ur nsell ara i ṣṣut n Bururu? Maca yesɛa leṣwat nniḍen icuban s aseglef, s ačewčew d weskerwec, zyada ɣer tisuɣan-nni-ines swayes i yettwassen. Nnta n Bururu tettaǧǧa-d si 2 ɣer ma d 8 n tmellalin, tesqerqer fell-asent si 24 wussan arma d 34 wussan. Ittidir Bururu si 20 arma d 25 iseggasen. Lmizan-ines si 45 gramen alamma 2 kilu u 20 gram. Ma di ttehri, llan widak yessawaḍen armi d lmitra u 88 n isantimen. Yekseb deg wallen tlata iclaḍ, yiwen i usmermec, yiwen i tguni, yiwen i uḥwaṣ n tmuɣli. Yiwen n Bururu yezmer ad yečč azal n 1000 n iɣerdayen deg useggas. Takɛabt tewzen u tewɛer agar n Bururu. Yezmer Bururu ad iwali s lǧehd ɣer nebɛid, akken yezmer ad iwali deg yiḍ, maca ur iferrez ara akken iwata s leqruban-ines. Bexlaf ifrax nniḍen, Bururu ikseb 14 n tɣeswatin neɣ les vertèbres deg uɛenqiq-is. Ulammer d amdan neɣ d iɣersiwen nniḍen ara iɛerḍen ad dewren akkenni aqerruy-nsen, atan ad asen-iḍru unegzum n iẓuran n temgerḍt-nsen. U nnan-d imusnawen d akken yal tikkelt mi ara iḍewwer aqerru-s, atan ad ḥebsen idammen, maca yesɛa ttawil swayes i ten-ijmeɛ i wakken ad issaweḍ idammen-agi ɣer wallaɣ-ines d yiẓri-ines. Akken neẓra, Bururu d yiwen n wefrux itetten lefrayes d ikesman, maca yesɛa leṣnaf i itetten ibeɛɛac akked leḥcawec. Si gar leṣnaf-agi n Bururu, llan umeqqran deg-sen win umi qqaren le duc, win i izemren ad yessaweḍ di leɛli azal n 75 santimen, u mi ara yeldi iferrun-is ad yaweḍ s azal n lmitra u 88 isantimen. Yezmer Bururu ad iɣewwes ɣef lefrisat i t-iɣelben di lǧetta, am yilfan imecṭaḥ, am yiddawen, am yidaren. Akken yezmer ad iɣewwes ɣef lḥewt i t-iɣelben di lǧetta. U ɣef wakken d-nnan imusnawen, atan afrux-agi yezmer ad iḥweṣ ula d uccanen imeqqranen di ṣṣyada-ines. Agdud n Maṣer neɣ Iferɛunen ttwalin Bururu d akken d azamul n lefhama. Akken llan yigduden i t-ittcuddun ɣer ssḥur d iḥeckulen. Ma d Leqbayel, atan ttwalin-t amzun d yir lfal. Tamusni n ṣṣyada ufrux-agi yuɣal ɣer ssmeɛ-ines i iǧehden. Akken yal tikkelt mi ara yafeg, atan ur ixeddem ḥetta d lḥess s wafriwen-is. Ṣṣenf n rric i yesɛa, atan ikkes-as lḥess i yiferriwen-ines mi ara yafeg, ayen i s-iǧǧan atan ad iɣewwas ɣef lefrisa-ines seg uɛrur mebla ma tfaq-as. Bururu yekseb iẓri qessiḥen. Ɣef waya, kra yegduden nwan zemren ad werten iẓri-agi sɣur-s. Amedya, agdud aglizi aqdim ssewwayen timellalin-nsen, xelṭen-tent akked waman, tetten-tent i wakken ad yeǧhid yiẓri-nsen. Agdud n Lustrali aqbur yeḥseb bururu dakken tarwiḥt-is d tarwiḥt n tilawin yemmuten. Ɣef waya, ur qebblen ara ad t-wten neɣ ad t-nɣen, imi tamettant-ines atan ad iglu s tmettant n tarwiḥt-nni. Ma d Leqbayel, yal tikkelt mi ara slen i tkuɛat tsuɣ, qqaren-as: "Ruḥ, am yeǧǧ Rebbi ayen tkesbeḍ, yeǧǧa-yaɣ ayen nekseb." Sekkurt teḥzen, ur iban d acu tt-yuɣen, texmet kan seddaw uẓru, texmet kan seddaw uẓru. Mi tt-walaɣ temmuɣben, ɣileɣ d lbaz i tt-iwten, neɣ tugad si bururu, neɣ tugad si bururu. Ziɣen ar d iṣeggaden i s-yerẓan afriwen, mačči akka i lɛud ad teḍru. Ziɣen ar d iṣeggaden i s-yerẓan afriwen, mačči akka i lɛud ad teḍru.